Araq lile malu. Bahkan araq mu tengengat leq Facebook niki muncul, Bapak Ibu. Leq deket tembok masjid mu betulis satu masjid titik-titik uni. Tuh leq julun tembok kenu ye ton ngecok ngacet. Nggih, mu napi saq mame, saq nine, saq nine ngangkang entan ngecok, mun ecokan terus tu ngangkang hamame nuton maraq dengan ulik sambal entan ulik tongkel eleq empung hamame sun. Solah tegaweq, solah tedait, lengeq tegaweq, lengeq tedait. Kan menu. Nah, tiang pelungguh kan, tiang pelungguh niki, irup tiang pelungguh perlu saling peringet, perlu saling nasehat tiang pelungguh. Maraq niki Bapak Ibu. Tiang pelungguh sami bukan penentu sorga bagi orang lain. Pelungguh tiang bukan menentukan bahwa hani jok nerake, side jok sorga, ndeq. Sorga memang bukan milik tiang pelungguh sami. Dan nerake ndeq tao tentuan leq tiang pelungguh, sai tame nerake, sai tame sorga. Tetapi pelungguh tiang berkewajiban saling peringet. Satu makan nangka, semua kena getahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, sehat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pembina Majelis Taklim Sanada Al-Mukarram Al Ustaz, sai pasengan. Ibu? Sai pasengan beliau? Pasengan, aran. Ndeqin pasangan. Nggih. Al Ustaz Kausar Wibawa. Mudah-mudahan beliau, nggih, mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa taala beserta dengan seluruh keluarga. Amin ya rabbal alamin. Beserta seluruh keluarga beliau saq sampun ninggal dunia, almarhum, almarhumah, mudah-mudahan pulih tican ampunan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dane sami Bapak Ibu, jamaah laki bini, tiang pelungguh sami saq hadir niki, selapuq tiang pelungguh. Mudah-mudahan tiang pelungguh pun masih, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa taala beserta dengan seluruh keluarga tiang pelungguh sami masing-masing. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, jamaah laki bini rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, tiang pelungguh sami masih tican sehat walafiat, zahir batin, sehingga pulih pelungguh sami, mauq pelungguh sami berkumpul di majelis niki. Alhamdulillahirabbil. Salawat teriring salam kalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh sami selaput, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, lamun yaq basen sopoq ilmuwan, lamun yaq bih tecabut, tekowor, tebau Longe-longe saq araq leq bawen dunie niki. Wikan maraq longe? Siq dengan kembe longe? Siq dengan maju. Kiren mangkin longe-longe, longe-longe araq leq bawen bumi niki, bih tebau, bih temusnahan. Nggih. Nah, bih temateq wah longe-longe, longe araq leq bumi niki selapuq timuq baloq daye bih wah niki ndaraq, bih tecabut, bih tebau, mo temusnahan, bih temateq longe-longe saq araq-araq niki. Ndeqn men wah mulai tebau, tekumpulan, mo temusnahan longe-longe niki, maka bumi taom saq irup pelungguh tiang ndeqn jangke setaun hancur, ndeqn jangke setaun sede. Nggih. Kedue, lamun malik tebau, napi tebau serangga. Wikan maraq serangga? Ambe aran serangga. Ha, berangkak termasuk, kelikit termasuk, bagian kelape. Wikan maraq kelape? Maiq. Oh, muk paran jaq maiq. Nggih, muk paran jaq maiq, nggih, muk paran jaq goreng. Napi malik araq leq bangket-bangket balang. Balang jaq maiq, nggih. Wah, kandoq balang. Tegoreng, tekelaq manis, nggih, kemai. Napi malik, ie aran serangga doang, no, nggih. Napi malik, no, napi aran walang sangit, apa aran? Napi aran kenangu? Nangu ninte. Main. Apalagi sondaq sedaq di kangkung. Main. Mentoat liwat doang, Ustaz Fajri, nengkah tengat. Suap, nggih. Allahu Akbar. Sambel no kemai no, nggih. Luar biase. Sebesuh-besuh tiang niki. Moq taek ampun kenangu nike, lapah malik. Luar biase. No aran serangga doang, no bagian daripada serangga, serangga keleq. Napi araq? Termasuk berangkak, termasuk bale cancing, napi niki serangga doang. Nggih, entep-entep no serangga. Masih naran entep-entep. Udah peraye jawan daraq entep-entep. Wah tegenti siq dilah sedi rurung. Nggih, mun niki-niki anja insyaallah masih entep-entep, Ibu. Mobi tekowor serangga-serangga saq araq ni temusnahang, temateq. Serangga-serangga saq araq leq bawen dunie niki, Bapak Ibu, niscaya demen napi mate serangga-serangga, serangga niki, ndeqn jangke setaun umur bumi niki hancur. Due. Terus saq ketelu, lamun bih manusie, manusie bih mate. Nggih. Baruq pertame longe. Tesembih temate wah longe-longe ni, ndeq araq beng menyah, ndeq beng irup. Niscaya ndeqman setaun bumi niki akan rusak. Bumi niki yan sede. Kedue, serangga. Ndeqman baruq tatur tesembih temusnahan serangga-serangga niki. Ndeqman jangke setaun umur bumi niki sede. Nggih, sede. Nah, laguq saq ketelu, lamun manusie meninggal, selapuq manusie saq araq niki bih temateq. Nggih, bih mate, niscaya suburlah bumi. Ibu, nggih, solah bumi niki. Nah. Nggih, solahan bumi niki. Lamun bih manusie tiang pelungguh niki mate, selapuq hal lain-lain niki meninggal dunie, mate doang manusie, timuq baq lauq daye bih manusie niki mate, niscaya keadaan bumi niki akan sere solah, an subur keadaan bumi niki. Nggih? Embeqn, Ibu, aran jaq tiang pelungguh sami niki ndeq nyocok irup leq bumi. Nggih, ndeq nyocok irup leq bumi, ndeq ie taot ni. Kita akan pulang. Nggih, kita akan kembali ke asal tiang pelungguh. Mbe taoq balik? Oh, surge. Ibu, mari kita pulang bersama-sama. Nggih. Atau oleh doang. Sengan kembe tiang pelungguh sami niki sudah jelas di dalam Al-Quran. Apa yang terjadi, Bapak Ibu? Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Monyan nyate kerusakan-kerusakan di darat dan di laut. Nggih, kerusakan-kerusakan baik leq bumi, leq darat, leq kokoh, leq laut, leq segare. Terjadi kerusakan hutan, gunung, segale-gale. Leq laut, leq darat, leq bumi, niki terjadi kerusakan. Napi niki? Disebabkan bima kasabat aidin nas, disebabkan oleh tangan-tangan manusie. Pelungguh tiang, ye jari nyedaq. Iya, jari silaq bae. Gunung-gunung wah solah-solah teruk. Hai rukun. Masa nak lepang lalo rukun. Masa nak berangkak lalo kakoq-kakoq. Sai sedaq? Manusia. Silaq, tetu dah tendeq. Lo hutan-hutan saq araq niki tesedaq, lolon kayu terebaq, tesedaq, tegundulan baru ni. Ngoneq-ngoneq dateng ujan, akhirnya ndeq-ndeq kuat, terjadilah longsor, terjadi musibah, aiq laut taek jok darat, gunung meletus, banjir bandang, longsor. Sai epin pegawean juluq? Mbe ye manusia no? Niki endah. Allahu Akbar. Iki, Ibu, iki niki yang terjadi. Maka tiang pelungguh sami niki persiapkan diri untuk kembali pulang. Nggih, kanden dunia, ad-dunya mazra'atul akhir. Kanden dunia niki ladang akhirat. Napi saq yaq garo gaweq jauq, iye ke niki hasil tiang pelungguh. Kan iye tetep peringet laeq basen pengelingsir-lingsir saq dait, haq napi Kiai Mas Mirah no. Napi basen ibu ni haq lingsir-lingsir ni? Solah gaweq, solah dait, lengeq gaweq, lengeq dait, Al-Fatihah uni nutut. Solah tegaweq, solah tedait, lengeq tegaweq, lengeq tedait. Kan meno. Nah, tiang pelungguh kan, tiang pelungguh niki, irup tiang pelungguh perlu saling peringet, perlu saling nasehat tiang pelungguh. Tiang pelungguh, maraq niki Bapak Ibu, tiang pelungguh sami bukan penentu sorga bagi orang lain. Pelungguh tiang bukan menentukan bahwa hani jok nerake, side jok sorga, ndeq. Sorga memang bukan milik tiang pelungguh sami. Dan nerake ndeq tao tentuan leq tiang pelungguh, sai tame nerake, sai tame sorge, tetapi pelungguh tiang berkewajiban saling peringet. Berkewajiban pelungguh tiang saling nasehat satu dengan yang lainnya, Bapak Ibu. Laguq kadang-kadang mangkin niki, deme tiang benasehat, deme tebengen peringetan, deme tebengen pelajaran. Napi unin? Ah, sok alim uni. Tetu ni, Bu? Sok suci uni. Tiang pelungguh sami, ndeq mesti pelungguh sami yaq alim juluq. Pelungguh sami yaq jari ustazah juluq. Ibu, tiang potaq bebeng nasehat, bebeng peringetan, tiang pelungguh mari. Nggih, saling ajah, saling nasehat. Kembe, kanden ad-dinun nasihah, kanden agame niki peringetan, kanden agame niki nasehat. Adeq saq beriuk solah irup dunie sampe dateng akhir. Adeq saq tiang pelungguh ndeq jari nyedaq doang. Nggih. Ndeq jari nyedaq doang. Memang betul pelungguh tiang bukan pemilik sorga. Betul tiang pelungguh ndeq tao hai tentuan hukum ni jok sorge jok nerake. Pelungguh tiang tidak bisa menentukan itu. Tapi pelungguh tiang barang irup leq dunie, ibarat napi, Bapak Ibu, dengan taek perau, dengan taek kapal laut. Muq due lante kapal niki. Nike lante pertame penoq siq manusie, lante bawaq penoq siq manusie, bawaq atas penoq. Muq ternyate saq leq atas, ie melet ngenem. Saq leq atas, ie bih aiq. Nggih, perjalanan leq tengaq segare, tau-tau demen boyaq bekel, boyaq sangu, terutame aiq, aiq bih. Haq leq atas aiq enem bih. Akhirnya saq leq atas entun, boyaq aiq jok bawaq, jok lante dasar. Demen wah dateng bawaq, Bapak Ibu, ternyata leq bawaq masih bih, akhirnya napi unin sekeq maeh, lamun tamele aiq, yat peloang perau sampan seni. Yat peloang ngan kapal laut ni, yat peloang. Lamun ndeq araq cegahan, napi yang akan terjadi? Au aneh unin, batur hal lain, ndeq araq jari benasehat. Aneh au aneh sedaq wah. Akhirnya lante bawaq niki tepeloang. Demen tetotok tepeloang. Akhir demen napi terjadi? Tame aiq laut, tame aiq segare. Ngoneq-ngoneq tame, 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 tame. Apakah dengan saq bawaq doang kecelem atau antung dengan saq atas? Saq ndeq wah milu meloang, milu kecelem. Paham maksud niki? Satu makan nangka, semua kena getahnya. Ibu, yen tatirup pelungguh tiang. Saling peringet, saling nasehat. Maka tiang pelungguh sami Bapak Ibu, saq baruq niki, pelonge terus serangga, manusie. Maraq ayat Al-Quran saq baruq. Tampak, wah monyan, penggitan, ruen segale-gale niki sede. Uiq, uiq atau julun uiq? Taun saq lendur no. Nggih, jelo ape taun lendur, Ustaz Fajri? Rebo. Pelaim. Ha. Rundengan angkean, nggih. Jam pire taun lendur? Jam pira, Sas? Jam 6. Nggih, insyaallah jamaah pengajian jaq wah inggah sembahyang subuh. Nggih. Arah masih tedem-tedem tu. Lueq masih tedem, nggih. Jam 6, jam 6 lebih 20 menit masih lose. Makan-makan meleng, wah tiwoq jelo, mun ndeq tegerik ndeq kecungkar. Ibu? Ini terjadi. Nggih, masa manti dirim tegerik julu. Nggih, lamun iye be jari penduduk jaq wah nyalaq wah. Bilang jelo wah tegerik. Sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Tiang pelungguh saling peringat, tiang pelungguh saling nasihat menasihati satu dengan yang lainnya. Adeq sanapi, adeq beriuk-beriuk tiang pelungguh sami saling ingetan, saling peringat. Maka nikilah tujuan daripada pelungguh tiang mengadakan majelis pengajian marantas ngiring mangkin. Alhamdulillah. Sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Kadang-kadang penasehat, para guru-guru tiang pelungguh saq benasehat kadang-kadang serba salah iliq pelungguh sami. Nerake doang teceritaan, sikse doang teceritaan, ndeq naraq hal lain meno yan bahas, si daton tiu ni. Ni ndeq nape saq ngaji, ndeq ngaji no, ye lueq raos. Kebahasan tentang perkara hubungan suami istri, enggak-enggakan diri. Ndeq tao ngajahan, badeq tinggaan materi, nuni. Ibu, itu anu ndeq. Ini sama-sama. Teceritaan maraq baruq sikse, tejelasan, napi aran niki, kelampan sopoq dengan terjadi dengan niki mati siq sebab niki, mati siq sebab napi unin? Ati jaq ndeqn pengajian, tuan guru kenyeken ngompet uni. Tuan guru kenyeken becerite, ndeqn aran tak kena ni. Mau berembe mele. Nggih. Yo di dalam kitab, Bapak Ibu, disebutkan itu. Nggih, ndeq taon siq pelungguh tiang. Kembe lampun teceritaan, adeq nendeq terulang kembali dengan saq mati dalam keadaan bos, dengan saq mati dalam keadaan maksiat, adeq nendeq tulang malik araq iliq pelungguh tiang, keluarge, jamaah saq mati dalam keadaan maksiat. Iye ampun tecerita siq tuan guru, demen tecerita siq tuan guru, anu ngompet ndeq ngaji uni. Ibu, cobalah pelungguh tiang niki, iye ampun taon aran Alqamah. Disebutkan aran Alqamah itu, padahal wah tobat Alqamah no. Laguq tetep tetulis araq leq kitab. Nggih. Nah, ni kemben Alqamah nike. Iye ampun wikan, oh, ternyate Alqamah ni sebaban meni, kande ndeq temaapan siq inaqan. Kande durhake Alqamah ni, mun ndeq jangke ndeq tao sebut la ilaha illallah waktu saq mati. Oh, mum wikan siq pelungguh, ternyate tesebut. Lamun mule napi aran niki, ndeq nyaq tesebut aran lamun naq salaq. Paham? Terus napi malik dalam kitab, dalam syarah Riyadhus Shalihin niki juga ada disebutkan araq aran Juraid aran. Nggih? Nah, Juraid enu. Nggih, ape aran? Juraid. Juraid. Kemben nike gare-gare ndeqn napi, gare-gare ndeqn jawab panggilan inaq, tedoe, akhir maraq menike terjadi. Nggih, malik tesebutan araq aran Abu Jahal, araq aran Abu Lahab. Adeq saq taon siq pelungguh tiang. Itu terjadi. Nggih, malik napi malik. Eleq napi aran niki malik araq tesebut aran Kanaan. Nggih. Nah, niki araq senine Nabi Lut tesebut saniki niki. Keja araq aran Firaun tesebut atau ndeq? Tesebut. Ndeq taq taon kejadik manusie. Adeq nendeq araq maraq model-model haq baruq. Akibat dari pegawean Firaun niki akibat, niki ruen balesan. Mbe Haman. Terus napi malik, selainan sini ke araq aran Korun. Nggih, berembe tibe teman saq aran Korun, mum wikan siq pelungguh dibahas oleh tuan guru. Nggih, keadaan sekalipun kelengean-kelengean baruq niki teungkap. Tesebut adeq kembe, adeq nendeq terjadi malik leq pelungguh tiang. Cukup ye taoq bait contoh peristiwa-peristiwa yang sudah terjadi. Paham, Ibu? Nggih. Mun ndeq naran tat kena ni. Menun tama, menun tembe ngan pengajian, menun tembe ngan nasihat, araq doang jalan. Nggih, laguq tiang pelungguh sami jaq, siapa endeng? Nggih, ndeq tendeng laloq, Bapak Ibu. Timam tekemian, timam tengosan, londo, wah lampaq. Am kembe endeng laloq. Sengaq Nabi sami jamaah, Nabi basen Nabi. Inna abghadal kalami ilallah. Hati-hati, Bapak Ibu. Sesungguhnya ucapan yang paling dibenci oleh Allah. Yang paling dibenci oleh Allah. Inna abghadal kalami ilallah. Ucapan, Bapak Ibu, yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ay yaqula rajul lirrajul ittaqillah. Seorang yang bernasehat kepada saudaranya. Orang yang memberikan peringatan kepada saudaranya dengan saq merenget kena pacu-pacu semeton. Ie unin dengan niki merenget. Fayaqulu, muq beruni dengan saq teperenget niki, "Alaika binafsik," uni. Napi uni? Urus bae diriq. Urus. Entek batur kan molah meni entek lalo ngaji. Am kembe runguq-runguq, runguq diriq bae. Itu ucapan yang paling dibenci oleh Allah Taala. Mun pelungguh tiang jaq mule jaq. Napi te? Tiang pelungguh sami Bapak Ibu. Ie tanden solah ate. Lamun pelungguh tiang teperenget, muq bakat. Langsung pelungguh tiang merenung, "Anuq salaq aran taq." Muku istighfar, tunas ampun. Laguq lamun ate sakit, lamun ate sede Bapak Ibu, teperenget, gedek kan. Mun engosan dengan perengetan nu, ndeqn kewaqan dengan perengetan nu mun tebalaq. Nggih. Tetu ni, Bu. Hasil survei membuktikan. Nggih. Nggih, hasil survei membuktikan memang betul itu. Nggih, adalah apa? Dengan niki berkata, "Alaika binafsik." Ie unin dengan nu. Aku ndeq siq kadu bahasa Arab dengan nu ngeraos. Nggih, bahasa Sasak aku. Laguq yen tata contohan niki, hadis riwayat Baihaqi, An-Nasai. Jadi Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, bahwa kalimat yang paling dibenci oleh Allah, paling kita kemeriin, paling den tekayunan apik-apik, Bapak Ibu. Lamun pelungguh sami tebeng peringetan, lamun pelungguh sami tebeng nasihat, ane semeton, entek lalo ngaji, nggih, napi jawaban? Nggih, doa, mudah-mudahan saq tao juluq pelinggih, mbe lumbar juluq, insyaallah. Munin dengan. Mun jaq, lalo-lalo bae tuang kami urus-urus guni. Nggih, tu gawen tu, mau aku ani meni alur bayu ni. Kemben sami, karena pelungguh tiang niki napi, hadis napi, "Wa kunu ibadallah ikhwana," supaya pelungguh tiang jari hamba-hamba Allah yang bersaudara. Kita ini bersaudara, perlu saling peringat, perlu saling ajar. Ndeq napi tiang pelungguh merasa alim, merasa bersih, ndeq. Kita semua punya celah, kita semua punya aib, kita semua punya cacat di sisi Allah Taala. Nggih, bedoe doang salaq. Ndeq naraq manusia sempurna, ndeq naraq manusia bersih. Nggih, karing maraq ruen pelungguh tiang, karing maraq ruen tiang. Ibu? Ya Allah. Maka tiang pelungguh saling peringat, saling nasihat. Maraq atur kabaru. Ad-dinu nasihat, agama niki peringetan. Ndeq dah anti diri noh maraq baru, kadang-kadang maraq baru nike. Oh ni, nggih, teperinget, hati-hati Bapak Ibu. Nggih, lamun dengan nike kena alaika binafsik, urus bae diri mesaq. Kan perkara maraq contoh saq baru. Nggih. Nie doang jari meloang, dengan ndeq milu, milun kecolaq. Iya, perlu balaq. Nasihat, nasihat. Niki yang terjadi Bapak Ibu, hati-hati. Nggih, tiang pelungguh sami ya Allah. Nggih, oleh sebab niki mari, pelungguh tiang saq masih dalam kesempatan ngiring leq bawen dunie niki silaq. Pelungguh tiang, nggih, kesempatan saq masih pelungguh tiang niki yaq bekerise, yaq pesolah. Nggih, yaq beri bekerise, yaq pesolah. Yaq pesolah keadaan tiang pelungguh menjadi yang terbaik. Saya untuk pelungguh tiang kembali pulang. Karena napi, bumi niki bukan tempat tinggal pelungguh tiang. Nggih, mangkin pelungguh tiang niki perjuangannya para ulama, guru-guru tiang pelungguh, ndeqn bine tiang pelungguh kenyeket tepian kapal, Bapak Ibu. Kenyeket tepian niki kapal taoq ten. Majelis, madrasah, niki kapal, masjid, musala, niki kapal. Tiang pelungguh saran dengan meh tepiaq kapal, ndeqn bine maraq dengan berjuang Nabi Nuh membangun bahtera yang luar biasa, nggih, kapal saq beleq untuk napi, untuk pelungguh tiang berlindung dari banjir. Nggih, maka dibuatkan kapal. Mun meno jari kapal niki tempuh pade taek dengan saq tempuh pade taek, adeq pade taek, adeq pade selamet, pade taek, pade taek, base Nabi Nuh. Napi araq mati, araq mele, araq ndeq me. Tetu nalun ndeq? Araq mele, araq ndeq mele. Mangkin napi mbe to banjir? Napi naki yang terjadi? Ndeq napi banjir aiq. Ndeq napi banjir bandang dan lain sebagainya terjadi. Maka pelungguh tiang menghadapi segala keadaan fitnah, keadaan dunia saq maraq meniki ntan ure gade. Mun ndeq jauq diriq jok benteng aja. Mun ndeq jauq diriq jok taoq saya berlindung tiang pelungguh. Maka majelis-majelis niki adalah kapal. Maka beruntunglah orang-orang yang naik kapal ini. Nggih, beruntunglah aget dengan saq tao piaqan diriq engka kapal, perempun diriq kance saq lain, yaq taek kapal. Dari apa? Dari segala huru-hara, dari segala fitnah-fitnah dunia saq maraq ntan mangkin. Sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Maka tiang pelungguh maraq baruq niki kende naraq. Lamun pelungguh sami teperinget, pelungguh sami tenasehati. Kan ndeq bae yaq bejawab kanane, urus-urus diriq mbai. Nggih, nggih, niki sami jamaah, niki yang terjadi. Kadang-kadang ie unin. Mun saq pelungguh saq ngaji, alhamdulillah. Ndeq jangke yaq maraq baruq, Ibu, nggih. Gitu nih, Bu, nggih. Ibu. Masih mirup? Alhamdulillah. Nggih. Allah Akbar, Ibu. Ya ampun sama atur peringet. Hati-hati Bapak Ibu di mana saja berada. Hati-hati. Di saat pelungguh sami umpamen pelungguh tebeng nasihat, tebeng peringetan, sampunan pelungguh sami ya maraq baruq. Keluarga sariam meneng, sariam teduh. Bahkan muhamula orang terbaik hamula adalah napi? Bersyukur alhamdulillah, ane araq tau peringet. Ane syukur alhamdulillah, araq nasihat, araq ajah. Ndeqen silin, ndeqen gedek, ndeqen macam unikane, salah. Samun salahan tuan guru, mun salahan. Itu doang, kapan seitu bokot tu ni. Ni itu doang ni. Ndeq araq hal lain. Leq kubur taun sikse doang tebuka. Ndeq araq hal lain anan buka cik masih nak sikse-sikse luntu ni. Sebenarnya yang belum ada sadar hal-hal semua. Kita diingatkan itu, Bapak Ibu. Sekali lagi, ie entan meringet pelungguh. Nendeq bae semeton jari, Bapak Ibu, jamaah di mana saja berada. Yang mendengarkan baca, yang mendengarkan kalimat niki. Lamun maraq dengan peringet tande pelungguh tiang, anugerah Allah itu nikmat dari Allah. Araq dengan periak kata. Nggih, araq dengan periak. Yang pelungguh tebih tengetan, oh, araq dengan periak, tebih bersyukur saq mule. Laguq nie jaq mengengosan dengan. Nggih, ndeq jaq ngengos maraq baruq, bebase atau beruning kene. Ane gaweq wah side ane tu ni. Alaika binafsik, kamu jaq kamu, side jaq side. Wah, aneh. Hati-hati, itu ucapan yang paling dibenci oleh Allah. Ibu? Wah, wah ni? Wah ni, tutup? Oh, dia mah. Nggih, Allah. Ibu? Nggih, mudah-mudahan tiang pelungguh ada sejaga diri, nggih. Jaga diri tele ucapan-ucapan saq maraq baruq. Sami jamaah yang kami muliakan dan hormati. Maka kesempatan tiang pelungguh leq dunia niki. Yat garo kaweq dunia niki solah-solah kanak nike yat dait siq pelungguh tiang. Yang pun perlu saling engetan, perlu saling peringat, perlu saling nasehat. Ndeq napi siq karena siq tao ten, ndeq. Nggih, ndeq napi siq karena pelungguh tiang wah pacu lalo ten, ndeq. Nggih. Tapi tiang pelungguh sami berkewajiban saling peringat, saling nasehat. Perkara mele nendeq lain urusan. Laguq wah taq beng nasehat, wah taq peringat. Dan tiang pelungguh saq tebeng nasehat, jagaq-jagaq, nendeq sampai terekeng dengan ucapan paling temeriq siq neneq, ucapan saq model-model saq maraq baruq. Am kami peringat lalu ketawa noh aku ni. Ah, hati-hati Bapak Ibu. Nggih. Nah, sami jamaah yang kami muliakan hormati, pelungguh tiang mangkin berada di dunia niki. Nggih. Dunia taoq saq mangkin niki moyat bilin. At bilin dunia niki. Maka pelungguh tiang perlu, nggih, bekel leq dunia niki, ie siq taq bilin dunia niki adalah beduit bekel. Adeq saq berembe, adeq pacu, pasu, laku. Nggih, pacu, pasu, laku. Nggih. Nggih. Nggih, laku berembe. Berembe kan pacu, pasu, laku. Laku saq berembe, ndeq maq laku yang laku merariq ni jaq. Lain-lain doang, ni wah ndaraq gigi, mele laku-laku. Nggih. Artinya napi? Pelungguh tiang, moto pacu, pasu, laku niki makna tiang solah irup niki. Tiang pelungguh akan termasuk orang yang napi aran niki, yat tedoe, yat tesenangi siq selapuq makhluk, yat tesenangi siq para malaikat, yat mauq doen para malaikat, laku pelungguh tiang baik tiang pelungguh dunia akhirat, sampai tame kubur pun kita akan baik. Sampai tebangkitan leq kubur ni pun masih yat so. Nggih. Karena napi Bapak Ibu? Tiang pelungguh dijelaskan oleh si, napi aran niki, Sayyidina Abu Bakar. Ie bebase Bapak Ibu. Napi base, "Az-zulumatu khamsun." Peteng, gelap itu ada lima, Pak. Tugas tiang pelungguh di dunia. Tiang pelungguh sebutan baruq, az-zulumatu khams. Peteng niki lima. Was-suruju laha khams. Mu ie setiap peterang, ie setiap pemenahan, lima masih. Ibu, lima macam peteng. Saq yaq bau menah siq lima macam sin yaq men, ie yaq gaweq siq pelungguh tiang. Nggih, mudah-mudahan, nggih. Hubbud dunya zulmatun. Wa siraju laha taqwa. Hubbud dunya zulmah. Hubbud dunya zulmatun, cinta jok dunia niki adalah peteng, gelap. Wa siraju laha taqwa, saq yaq jari pemenah, saq yaq jari sinar adalah takwa. Ibu? Dengan bekangen-bekangen leq dunie niki ye peteng. Muq saq yaq jari pemenah adalah pacu pasu. Nendeq pelungguh tiang maraq baruq. Kan maraq baruq awal tiang sebutkan, dunie niki adalah ladang akhirat. Dunie niki jambatan pelungguh tiang menuju akhirat. Lamun tiang pelungguh, akhirat niki kita junjung tinggi dan dunia itu kita jinjing. Adeq molah, demen ibadah lepas, nendeq milu. Akhirat kita junjung, dunie niki kita jinjing, adeq becat. Paham? Ndeq tiang pelungguh sami mut sedaq akhirat gara-gara dunie tiang pelungguh. Enggaq mut terungu jari isin tiang doang, jangke ndeq ibadah, ndeq sembahyang, ndeq puase, ndeq ibadah, ndeq taat ojok Allah Taala. Ie kene hal baruq. Maka napi aran niki bekangen laloq jok dunie niki adalah bagian daripada gelap gulita, bagian daripada peteng dendeng. Muq napi yaq jari penerang, napi yaq jari pesolah leq dunie pelungguh tiang adalah takwa. Karena ie jari bekel kan? Nah, takwa. Nggih, pacu pasu. Napi endah? Adeq saq napi leq dunie? Adeq pelungguh tiang begawean niki ngaro, ngaret, ngaji. Ibu? Nendeq angkaq andang tepuruk nu, ngaro ngaret kan urusan. Ni ngaji nendeq. Adeq saq lengkap pelungguh tiang. Adeq maraq doe tiang pelungguh. Rabbana atina wa fil wa qina azab. Nini sampai pelungguh tiang mut sedaq-edaq akhirat. Merase abadi irup leq dunie semele-mele. Ni semele-mele tiang pelungguh. Makanya niki diingatkan kita. Ni sila. Peteng dunie niki. Nggih, muq saq jari pemenah adalah takwa. Terus napi malik, "Wa dzambu zulmatun." Dosa-dosa itu gelap. Peteng dosa-dosa niki. "Wasiraju lahu taubah." Yang akan menjadi penerangnya, yang akan menjadi dilah, saq yaq jari tango leq dosa-dosa baruq niki adalah taubat kepada Allah. Nggih, Ibu, tobat. Kesempatan masih umur tiang pelungguh tobat. Menyesali apa yang sudah-sudah, yang paling saling peringat, adeq tiniq berubah. Masa nak menike-menike terus keadaan tiang pelungguh sami. Kita diberikan kesempatan, kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Untuk napi? Untuk adeq saq tao bekerise, adeq tao peririk diriq. Sementara disebutkan oleh Sayyidina Abu Bakar, "Wa dzambu dzulmah," atau "Wa dzambu dzulmatun," bahwa dosa niki gelap, dosa niki peteng, "Wasiraju lahu taubah," yang akan menjadi penerangnya itu adalah taubat. Nggih? Nah. Tobat, tobat. Nah, itu kene baruq niki. Wal qabru, kubur seno zulmatun, kubur niki peteng, kubur niki gelap gulita, Bapak Ibu, wasiraju lahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kubur niki peteng. Ibu? Ya peteng atau ndeq? Wah, tame. Bilem taon menonton peteng. Nggih, jelasan ni sulam. Adeq tegebit gambar ya Allah. Secara zohir, nah, ni Bapak Ibu. Ya Allah, sering saya sampaikan. Secara zohir sila. Memboye keadaan kubur niki. Ya Allah. Nggih, macem siq tetutup no malik. Pertame ige, tapi siq tereng. Kedue malik ke napi aran niki jari pagar atau tepetindoq no. Wah, kemane tu, teulatan, solah, tetapi siq tetumbuk. Ketelu ni, Bu, tipah baru, saq araq tipah no siq tesolan, demen tetumbuk siq tereng. Tetu nado ndeq? Demen noh menike malik, napi terebaan lolon, laos lolon, napi jaq araq leq kubur no siq tesolan malik ketu. Ndeqman tanaq saq tepetae koneq no tepentun malik. Ibu? Tanaq no tepentun malik, wah tepetae koneq no. Iye tepentun malik demen no teticaq, tegenjah, adeq kembe, adeq padet. Malik, kan tejual aiq sember-ember. De, toling, demen nike malik ente perigi solah, tepemuntung, malik terumbuan, tanaq di atas. Mbe langan maraq loang-loang jaum yang boyaq langan amenah ni naraq. Nggih. Maka napi yaq jari penerang, napi yaq jari dilah pelungguh tiang, mangkin taoq pedilahan. Dengan apa? Dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Pedilah kubur pelungguh tiang zikir. Nggih, yang pun saling peringat baruq. Nggih, dunie napi aran dose no peteng basen tobat. Nggih, ndeq semele-mele, ndeq araq pun nasihat, ndeq araq pun peringat. Mangkin sami jamaah yang terjadi napi? Keadaan manusia semele-mele. Maksiat-maksiat dipertontonkan, Bapak Ibu. Wah, ndeq araq lile malu manusia. Iye tu perlu fitnah dunie, yang perlu piaq diriq, piaq kapal. Al masjidu hisnun, masjid itu adalah benteng. Zikrullah hisnun, zikir itu adalah benteng, jauq diriq menjadi kapal, tem berlindung dari huru-hara keadaan dunia. Mangkin niki manusia telang lile malu. Pakai apa? Qillatul haya, sedikitnya rasa malu. Lamun tecabut rasa lile malu, nine mame, dia an begawean yang bekelampan din nine maraq binatang, kan binatang wan ndeq naraq lile maksiat dipertontonkan, Bapak Ibu. Nggih. Nah niki. Maka sangat-sangat luar biasa. Isiq hadapin hal maraq baruq niki perlu. Nggih, para YouTuber-YouTuber habis sila-sila. Memperbanyak sebar-sebar dakwah-dakwah para ulama-ulama ni. Untuk napi? Isiq imbangin kemaksiatan-kemaksiatan dipertontonkan dia. Wan ndeq naraq lile malu manusia. Wan ndeq naraq lile malu. Mun ndeq araq lile malu, selalu tiang matur, "La ta'kulu wa la ta'malu, la ta'malu wa la ta'kulu." Ndeqn kulu, ndaraq lile malu. La ta'kulu wa la ta'malu wa la ta'kulu. Ndeq naraq lile malu, ndeqn kulu balik kelam. Masa kenoh sami jamaah yang terjadi. Ini ki, ya itu yang dipertontonkan Bapak Ibu, ndeq naraq. Mbe pelajaran apa mau didikan? Kemaksiatan dipamer-pamer. Maksiat, ie cemoh, ie demen teboye gawe dose. Ie cemoh gawe dose teboye pamer-pameran. Ndeq sekeq due dengan boye. Kembeq maraq baruq ni kan ndeq naraq lile malu. Mun araq lile malu dengan nine, lamun araq lile malu dengan mame, ndeq yaq pertontonan dose kemaksiatan. Malah nu cemoh nyengkakak kekek. Silaq bela terjadi lah. Nggih. Kadang-kadang, ya Allah, niki miris, Bapak. Eleq dese, eleq dasan, eleq dusun. Apakah ndeq naraq awik-awik dese? Ndeq naraq awik-awik leq kadus sopoq-sopoq kekadusan? Saq ngecok, Bapak Ibu, tiang beketuan ojok pelungguh. Araq nine sekeq. Nggih, pakaian ketat. Muq tekelining isiq dengan mame. Ibu, yang beketuan, Ibu. Ie panggal, Ibu. Karing sekecot, karing, oh, karing 6 menit, 10.30. Ie ampun entun nyampah. Nggih. Tiang kene mun pelinggih daya penyampah. Laun penyampah diri entu balik. Tahu ah nyampah dengan. Tiang bertanya sama pelungguh, nyocok ndeq ni? Ibu, dengan nine mesan. Sekeq nine ni. Muq dengan niku tekelining, tekerumpun siq mame. Muq ngecok. Ibu, pelinggih jawab apa ni, nggih? Solah atau ndeq? Nyocok atau ndeq? Dose atau ndeq? Meno kembeq tegetih meno entan. Lile malu. Bahkan araq muq tengengat leq Facebook niki muncul, Bapak Ibu. Leq deket tembok masjid, muq betulis satu masjid titik-titik uni. Tuh, leq julun tembok kenu, ye ton ngecok ngacet. Nggih, muq napi, saq mame, saq nine, saq nine ngangkang entan ngecok, mun ecokan terus tu ngangkang mame nu ton maraq dengan ulik sambel entan ulik tongke len, eleq empung mame sun. Ndeqn yaq tesebut-sebut, ndeqn sebut-sebut. Dan ini diperlihatkan, dipertontonkan, Bapak Ibu. Kemaksiatan, mesum berjamaah. Dose, dose berjamaah. Kalau dengan ndeq ngaji doang tu dengan berjamaah, dose. Muq sai penana. Sai naman saq demen lalo boye anak kan maraq meno. Ndeqn tao merenget, ndeqn tao ajah anak jari. Ie doang tan tiang matur. Tuan ti kiri kanan, wan bekiri, wan bekawan ime. Bapak Ibu, para tuan guru, dakwah dengan jabatannya. Nggih. Perbuatkanlah perda, napi peraturan daerah, peraturan ape jage araq. Karing naq getok palu, ndeq kanggo meni, engkah bengan maraq meni entah. Niki kan wah semakin ndeq naraq, enggak ngisi napi niki. Dengan yang dipertontonkan, nine mame ngecok, bejogetan, muq terus napi? Kemaluan hak nine, kemaluan hak mame, saling ngandos. Solah atau ndeq? Dose atau ndeq? Muq demen wah saling do, napi aran niki? Saling ngandos, sime, sime, ngoneq-ngoneq, tejongkok kepeng. Allah. Astagfirullahaladzim. Niki, niki keadaan niki sekarang. Mun ndeq Tiang pelungguh sai malik yaq beruni. Lamun ndeq tiang pelungguh sai malik yaq benasehat. Maraq atur saq baruq, kita bukan sok suci, bukan sok alim, tapi ini pelungguh tiang leq dunie, anuq barang teirup, ndeq mesaq yaq mauq azab, ndeq mesaq yaq mauq bencane, lamun entun bencane, selapuq saq solah-solah ni masih milu kecalep leq bencane niki. Maraq atur saq leq awal baruq. Cocok kan atau ndeq maraq menu entan, Ibu? Seneng mengengat maraq menu. Coba silaq, ie solah atau ndeq? Dengan mame sekeq, mauq terus nine, dengan mame lueq, nine ngecok tu. Macem entan api-api diriq. Maraq longe tesiaq. Nyeloet, nyelaet. Ngentek, ngantek. Wah, maju jebroh muri lin. Ndeq mine maraq cobeq, maraq pengulik cobeq, no wanta. Demen tandos-andos, tebeng kepeng. Demen tandos-andos, tebeng kepeng. Ih, uni nine amaq. Kemben tedoq boye. Melen tepian memang harus ada aturan. Lamun maraq baruq, insya Allah. Maka dalam hal ini para pemerintah untuk saq bedoe kebijakan ini. Wah, ndeq tao. Niki sami jamaah. Nah, tiang pelungguh perlu saling ingat, selut paling perengah. Nggih. Kan mangkin niki di ape niki? Mauq khawatir tiang kodeq-kodeq bije-bije niki saq ndeq tao lo daye, ye buka HP, ye buka matur baruq mesum-mesum yang sudah dipertontonkan dan bebas teboye. Ini kan cara ndeq langsung maksiat dose seolah-olah pelungguh tiang niki bekopoq ket boye dose maraq baruq. Cemoh boye dose maraq ni. Bila amun ndeq nyerek tecegah. Lamun ndeq nyerek tesetop. Keterlaluan. Lamun taluran, taluran, teduluran, teduluran jaq sere lebihan siq niki entanan entan. Sere lebihan siq niki. Nggih. Mengotori keadaan tiang pelungguh sami di dunie ni. Makane ndeq insya Allah mauq ie langat tepersihin, persihin manik Allah Taala bumi niki mut belah kalimat terurut bumi niki nyurak nyerik sebenarnya. Nah, mele belet manusie laguq masih naraq pelungguh-pelungguh niki. Masih naraq dengan saq bagi kebaikan. Masih naraq dengan saq sebar-sebar video saq solah-solah. Isit imbangi. Masih naraq pelungguh saq lingsir-lingsir tengah malem mentangi zikir. Masih naraq binatang-binatang melata. Masih naraq dengan ngawis-ngawis awisan sampi, awisan bembeq. Nggih, lepas sampi ngarat, masih naraq dengan binatang melata saq boyaq kakenan. Nike ie tesermin siq Deside Allah Taala. Mule jaq aru tiap bih leq dunie ni mun meni keadaan manusie. Kon maraq atur kabar. Wah ndeq araq lile malu manusie. Mun mule araq lile malu, ndeq gemes maraq menunta. Tapi dicabut, di qillatul haya, sedikitnya rasa malu, qillatul haya, sedikitnya rasa malu. Lamun tecabut rasa malu, tak ubahnya manusie seperti binatang. Enggak ndeq araq lile malu binatang. Berembe-rembe mentan ibu nani, mulai ndiki araq belencak, araq tekeq kelueq nun. Belencak leq masjid, leq tempat ibadah. Mum tiaq tulis kertas, spidol beleq-beleq. Wahai saudara belencak dan saudara cecak, oh, atau saudara apa anu, tekeq, jangan buang air besar. Di sini rumah ibadah. Hai, ala endang, am deh, mat endang-endang si tekeq. Am pasang pelang tu undak-undak. Wahai manok-manok bebek, jangan naik di sini, un hai, lalu anu. Nggih, kare mah persin tu. Nah, niki Bapak Ibu, ndeq naraq lile malu manusie. Nggih, itu yang terjadi. Maka tiang pelungguh ta saling inget ta, saling peringet. Masih araq kesempatan tobat gitu. Engkah. Ndeq araq saq menunu. Ni yang perlu maraq atur kabar, perlu tepian aturan. Perlu tepian aturan. Dilarang itu. Ini perlu dilarang. Dalam hal ini bukan tugas pelungguh tiang. Dalam hal ini saq bedoe kebijakan adalah pemerintah. Karing nak stop, tidak boleh ini selesai. Engkah doang tan telawan. Lamun pelungguh tiang jae, aruan taq besiaq. Aruan tiaq besiaq. Dait ipin gawe hang anggap-anggap hang menoq-menoq. Aruan taq besiaq, aruan taq saling rantak. Sami jamaah. Lamun tiaq cegah, lamun tiaq balak. Nah, saq terakhir Nabi, "Wal akhiratu zulmatun wa siraju lahal amalus soleh." Akhirat itu gelap, Bapak Ibu. Peteng akhirat. Napi semaq pedilah pemenahan adalah amal, mbe to maq pete amal soleh nu? Masih saq pelungguh tiang masih tican irup leq bawon dunie. Yang terakhir, wasiratu zulmatun. Sirat niki lemaq jambatan saq liwat niki peteng dendeng, Bapak Ibu. Wasiraju lahul yaqin, yang akan menjadi lampunya nanti adalah yakin tiang pelungguh sami. Itu lime haq jari penerang, lime macam peteng, lime isiq tiaq pedilah siq pelungguh tiang. Mudah-mudahan pelungguh tiang niki istiqomah dalam kebaikan, istiqomah dalam ketaatan, terpelihara tiang pelungguh dari segala huru-hara daripada fitnah dunia saq araq niki. Nggih, amin ya rabbal. Mudah-mudahan tiang pelungguh istiqomah terus ngaji, Bapak Ibu. Nggih, kesempatan niki mudah-mudahan akhir kehidupan pelungguh tiang dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan akhir saq solah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi sirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا الله. اللهم نور قلوبنا بنور بمعرفتك يا الله. اللهم نور قلوبنا بنور دينك، وطهر أعضاءنا بنور عفوك، ويسر أمورنا بنور توفيقك، واستجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا يا الله بالتقوى والاستقامة، ونعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. اللهم اجعلهم حجا مبرورا، وسعيا مشكورا، وذنبا مغفورا، وعملا صالحا مقبولا، وتجارة لن تبور. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين الشريفين وحج بيت الله الحرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.